ไปเรียนดีกว่าใกล้ๆ160 เมตรไป let's go เดี๋ยวเราก็ชอบกดชิปค้างเลย นั่นทำไมตัวนี้พักผ่อนแหละไอเดียอีกนิดนึงต่อให้อีกนิดนึงไปเรียนปลดล็อกสะดอกก่อนก่อนอาจารย์สอนไกลจังวะโอ้ยรัดประหยัดรัดไปเลยแล้วกันนะโหลดมาไวเกินจบคนที่เปิดให้ครับจานผมมาเรียวรออีกแยะไอ้นกมันไอ้นี่มันคืออะไรวะมันเรืองแสงมาดิ Hello again, Mr. Moon. Oh, I was hoping to see you again, my young friend. Gladwin Moon, Hogwarts caretaker, at your service. First, please allow me to apologize if I seemed a bit unsteady when we last met. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Oh, of course not. And from what I understand, the village was lucky you were there. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night. แล้วก็ต้องรอเป็นตอนกลางคืนWe are fortunate. Now, if you wouldn't mind humoring, เก็บได้เหรอดวงจันทร์เดมิ see if ไก you ด์ can remove the moon from the statue. Oh, odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed, which, incidentally, can only be done at night. Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Ever since that fateful day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade. Someone, it seems, ใคร is บาง trying คน to จะพยายาม torment ทรมาน you. ฉันนะ You see, that day ใคร in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart, or shapeshifter, if you will. แป๊บนึงจาน Which takes the form of whatever scares you most. Lumos. This one took the form of a demiguise. A demiguise? มีไกด์ Yes. Demiguise คือตัวอะไรวะ Creature that can see the future. Wholly unnerving. I encountered one when I was a lad in Korea. Terrible experience. Those statues are demiguises. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. Why me? A couple of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me. I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact,
I know of 2 statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties. ช่วย I'd be glad to help you, Mr. Moon. Oh, I knew I could count on you. First, you know how to cast a disillusionment charm, correct? You'll want to do that before wandering the tower at night. Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Alahomora, that's how. But what about curfew? Curfew? Oh, tosh. I sense you're a bit like me when I was your age. Oh, the school was my oyster. And I took advantage of it. Oh, everyone loved me for it. Oh, those were the days. Now, you'll find one statue in the prefect's bathroom การพูดนาน and the มากเลย other in the hospital wing. Good luck. Oh, and thank you. ได้เลยอาจารย์อะโลโฮโมล่าอะโลโมล่าขอแบบขั้น 3เลยได้ไหมเห็นเยอะเหลือเกินไปล็อก Alohomora. อะโลโฮโมล่าทำไงวะอยู่ฮะอะไรนะก็เลื่อนประกายไฟแล้วหมุนเป็นจนกว่าเราจะขอนี่เหรอถอยกลับมานี่ก็สีเขียวนี่อ๋อเก็ตแหละ Well done. You're in. Remember, use a disillusionment charm so no one claps eyes on you. Revelio. This is a restricted area. สักครู่เห็นแล้วมันอดใจไม่ได้เรามาอีกรอบนึงสีเขียวหมุนก็สีแดงนี่โอเคตอนที่รักเพื่อนของเธอซิโลน่า Revelio. ไม่ไปเลี้ยวต้องกระซิบด้วยนะไม่ข้างในไปได้เอาให้หมดปนให้หมดตรงนี้ก็เหมือนจะเข้าได้แอบอ่านเราจะไม่อ่านจดหมายคนหนึ่งเราเก็บไว้ไม่ได้ทักอาจารย์ฟิกจากรัฐมนตรีรอบ2นี่วะRevelio. เลเวลเดียวนี่กุญแจจ้ากุญแจอย่าไปข้างล่างไปอย่าไปรอที่นะมันน่าเก็บซะเหลือเกินเก็บได้ไหมได้แล้ววะ Revelio. How are your students getting along this year? Rather poorly, I'd say. Is that so? We're raising a generation of coddled cape flappers that can scarcely tell the เห็นห้องข้างล่างแล้วมันอดไม่ได้ It's still early. 3 กับ 2 5ก็คือชิดเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะมันมืดเกียรติของห้าม
Revelio. ถ้าเราแกล้ง2 คนนั้นจะเป็นยังไงวะงานใหญ่ตัวดีเลย Revelio. อืม Leviosa. ไม่คิดไปเองนะ B1 เปิดรับโอเค Revelio. Jesus Accio. จาน Revelio. This must be the prefect's bathroom. Alohomora. นี่ไง Revelio. They're saying that Ranrock's loyalists are preparing for a rebellion. Brutes, always mucking about, stirring up trouble. Perhaps Ranrock if the ministry would allow him to have one. ก็ไปทำอะไรนะโดนจันทร์ If he comes near me, I'll hand him his hat. Or hers. Alohomora. กดเลยอโลฮอมอลาแล้วก็ AD ที่ Revelio. นั่นไม่ได้แล้ววะนั่นไม่เท่าไหร่จานอะข้างบนอะBeing cancelled. I had planned to bet a few galleons เติม on ได้ไหมแบบ Hufflepuff แช่แข็งอาจารย์ Hufflepuff? Ravenclaw? I know when I see a winning bet. วาย Revelio. I'm partial to Hufflepuff myself. What was that? What was what? I thought I heard something. Perhaps. Anyway, I have. ออกกันแล้วกันทั้งนั้นน่ะเราจันทร์ไปคืนไปวะไม่มีเอ้าจานหาย Revelio. จานลงไปข้างล่างเลยชิดแล้วมึงใครเนี่ยเอาก่อนด้วยนะแม่บ้านชัวร์อยากได้กุญแจอะจริงนะ Revelio. ไปเร็วเถิดมาไหนๆก็เข้ามาแล้วเอาให้คุ้มเลยนี่อย่าตบโดนด้วยโอเคได้มา1เหลือกี่อันน่ะตามประจำบ้านเราเนี่ยแล้วก็มีข้างล่างอีก1ปะจำไม้ผิดเต่าทองเป็นหันหลังอยู่ฉันไม่เห็นไปแล้ว
จังหวะนี้ปะล่ะคนหนึ่ง9ป่ะ9 2 9คือประมาณ8ก็ต้องยูนิคอร์นมีปะไม่มีก็ต้อง0นะดิ Revelio. ในนี้มีมันดีมีโต๊ะขนาดกลางของแต่งบ้านโอ้แต่ว่าเรายืดเยอะเกินไปแล้วจานมาทางไหนวะจานกลับขึ้นไปก่อนนะ Faculty caught you sneaking about, didn't ไม่ I? ใช่จานนี่หว่า Revelio. เอาใหม่2 รอบแล้วไม่ใช่2หลายก็2 รอบหลายกว่าเปลี่ยนตาเราได้ไหมไปดีกว่ารีบไปดีกว่า Revelio. โอเคเหลือที่2เดี๋ยวค่อยแล้วกันรีบไปเดี๋ยวมันยืดเกินบินผ่านเร็วเปลี่ยนตากริฟฟินดอร์มาแล้วจาน Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Oh, goodness! You're as fearless as I'd hoped. An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker, Rancorous Carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Oxmead, does it? No. I am determined, with your help, to discover the identity of my tormentor. It's definitely intriguing. แบ่งไป2 พาร์ท I'd ก็ได้ like to help you solve this ถ้าจะ mystery. ยาวขนาดนี้ You, my friend, are a gentle person and a scholar, and I have something to offer in exchange for your assistance. Now, remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. Understood. I shall keep an eye out. I appreciate that. เจอเยอะเลยตอนไปแวะขอบคุณครับจาน Oh, and I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this. แล้วเราก็เหลือเควสใช่ไหมเควสหลักเลยอันหนึ่งที่ฮอกมีดร้าน3 ไม้กวาด
เปิดแผนที่ไม่ได้ได้แล้วชายเขาอยู่เบื้องหลังโอ้นี่ไงระดับ3แต่ต้องไปหาเดี๋ยวค่อยไปนอกรอบเดี๋ยวไปนั่งปลดอยากปลดแบบเลี้ยงสัตว์ให้ได้ก่อนอะไปนั่งปั่นฟาร์มเพลินๆเลย Off on another adventure, are we? พร้อมที่จะออกผจญภัยแล้วครับบัตเตอร์เบียร์ Hello there. Nice to see you. ผมเห็นนะเจ๊แอบโกนหัวใช่ไหมเมื่อกี้ Hello, Miss Ryan. I wanted to thank you again for your help with Rookwood and Harlow the day of the troll attack. Serona, please. And I was happy to help. Oh, those two are nothing but trouble. Glad you and your friend were here when they found you. I am too. You were speaking to a goblin here that day. Yes, Lodgok. He's a friend. It seems as though you were on good terms with him. I've known him for years. กับบินก็ We ไม่ met เรียน when อะไร I ทุ was กตัว waiting tables here as a student, well before I bought the place. He was cordial enough, but we weren't friends then. His mistrust of wizard kind ran deep. But you're friends now. We are. Hadn't seen him in years when he came in a few months ago. But he recognized me instantly, which is more than I can say for some of my own classmates. Took them a second to realize I was actually a witch, not a wizard. Not all goblins are like Ranrock and his loyalists. Lodgok is as worried as the rest of us about what's been going on. In that case, I'd like to talk with him, about Ranrock in particular. Where might I find him? I assume your interest is to do with the rumors I've heard about Ranrock working with our friend Rookwood. It is. If he's not here, you might find him doing business at the Hog's Head. He's a trusted metal trader. You should mention that we spoke. He can, understandably, be wary of witches and wizards, even ones as young as you. That said, if you're looking for information on Ranrock to help rein him in, you'll find an ally in Lodgok. Thank you, Serona. If you find Lodgok, please give him my best. I don't know what you've done to make such powerful enemies, but please, watch your back. ดูหลังตลอดเพราะว่ากล้องมันเติร์ดเพอร์ซันนี่ Good to see you. You too, Amit. Revelio. Any empty seat is yours. Mine now, demi-guys. นี่ลุงจันเดมิกายอ้าวลอดก๊อกสวัสดีครับ You look familiar. Hello, Lodgok. Serona said I might find you here. She did she? Did she send you with news? No, actually, I wanted to speak with you. It's about Ranrock. Now I remember. The 3 broomsticks. Day of the troll attack. You're the student he's after. I am, and I need to know what he and his loyalists are up to so I can stay a step ahead. Let's say I did know. Why should I trust you? Serona trusts me, and she thought our interests may be aligned. Well, if Serona trusts you, very well. I may know of something that could help us both. A way to get Ranrock to confide his plans to me. I'm listening. Years ago, a heinous witch stole a sacred goblin relic. Rumor has it that it now rests in her sarcophagus, in a tomb accessible only by wizard kind. Ranrock and I had a falling out a while back. The relic could well repair the chasm between us. Very well. I'll retrieve the relic if you promise ไม่ to เขา share ไว้ Ranrock's ใจเรา plans แล้ว with ก็ me. ไม่ถามอะไร We เย will อะ have to trust each other. I, that you will not abscond with the relic, and you, that I'll share what I learn. Gather whatever supplies you may need, and meet me near the witch's tomb. จัดไป50 เมตร ใกล้จังแฟว
เอา I'm ready. พร้อมแล้ว Good. There's no time to lose. นี่แม้เดี๋ยวเขาวิ่งสิ What ก็ precisely is the relic I'm to retrieve? A valuable heirloom known as the Helmet of Earth. Considered herself ขอไวกว่านี้ได้ไหม and purchased the helmet as Revelio. she cared not what pain she caused the Appa. goblins. Goblins believe that the rightful owner of any object is its maker, not its purchaser. Wizard kind see things differently. It's a wonder goblins and wizards have ever been able to work together. The differences between our kinds are myriad. They seem to be. It may surprise you to know that I do not believe those differences always to be insurmountable. ไปแล้วหลอด It ก็ is the เร็ว reason I find myself อยากจับ traveling สัตว์แล้ว into this tomb today. ชั่วโมง45เนี่ยอัดมาเนี่ย Revelio. And there it is, the witch's tomb. Dreadful looking place, isn't it? I wish you luck retrieving the helmet. As a wand carrier, you should have an advantage. Now, before you set off, do you have any questions? ไม่มี It all seems clear to Really, me now that yeah. we're here. I do hope our alliance proves fruitful. Again, I wish you luck. I will remain here, eagerly awaiting your ถ้า return. นักสะสม มา ขอแบบโหด It's sealed. Lumos. เอาไปไหนนี่ Moths. Curious. Lumos. ดูหมอ Revelio. ไม่มีกล่องใช่ไหม แต่ข้างในมีชัวร์ Merlin's beard. น่าจะทางไปน่าจะทางไป This can't be the witch's tomb. Likely I need to go further. Lumos. Revelio. เรเวลเลย Cabalso. Lumos. ไม่มีตัวอะไรเลยเหรออ๋อยาเต็ม I have a feeling I'm not alone here. โอ้ Confringo. มาเราเคยเจอกันแล้วหลายรอบด้วย Incendio. They're certainly persistent. อยากโดนครับเยอะ Predator. Stupefy. โอ้โหดีนี้เลย Confringo. Defender. ถ้าเคาน์เตอร์ระยะนั้นก็ดีมากจะมีกล่องไหม Revelio. ไหน Depulso. บนมีเมื่อกี้เห็นอะไรเหลืองๆคิดไปเอง
ผ้าพันคอ Expelliarmus. Lumos. เอามาที่ละหลายตัวได้ไหมไม่ได้ Lumos. If I could power it somehow, it looks like it could be rotated. ดึงมา Accio. Expelliarmus. Lumos. อันนี้หน่อยสักตัวทำไงนะ Depulso. หมุนโอ้ย Lumos. Lumos. ได้อยู่คลิปนี้น่า2 ชั่วโมงตัด2 พาร์ทแล้วกัน Revelio. โอ้ What's that hanging there? Looks precarious. มือ Seems ที่ sharp on the กา other ก side. อะไรนะ นี่ไง Down I go. No other way. ต้องลงก็ลงมา แต่ข้างบนมีทางไปเนาะเฮ้ย Revelio. เราพลาดได้ไงเนี่ย Lumos. ใครมาวะ ประตูอยู่ข้างถึง Incendio. โดนหมด Protego. Stupefy. Stupefy. Defender. Incendio. ทิงโก้สตูปิดไฟคอนฟิงโก้ดีไม่เข้าดูนี่ Protego. Stupefy. Incendio. เส้นเดียวหลบจะโดนเผากันหมดแล้วต้องกดต้องหลบหลบ Incendio. Confringo. Incendio. ปิดไฟกันให้หมดปิดไฟกันให้หมดล็อกก็ได้ดีเอาหม้อไปกินเก็บมาทำไมวะผมกระลูก Lumos. แล้วผีเสื้อฉันขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วโอ้ยนี่ Depulso. ทิโพโซมีเวลาพักหนึ่งว่ะแล้วปีนให้อ่ะอ๋อ Lumos. This looks even more complex. Lumos. ออกมาได้เฉยตรงนี้มี2โอเค Depulso. Expelliarmus. Protego. Lumos. แล้วหาตัวเอาที่เหลือขึ้นมาวะตอนนึงมาฝากไว้ปะ Lumos. Making this spin ought to raise that platform. That must be it. ใช่ Depulso.
Revelio. เราพลาดกล่องไปเยอะมากค่อยลงมาใหม่ก็ได้แล้วเราจะดึงแล้วมาไงวะ Caporzo. Revelio. เฮ้ยอันนี้ขึ้นเหรออ๋อโอเคเข้าใจแล้ว Lumos. นึกว่าไอตัวนี้ไปโน่นแล้ว Depulso. Lumos. ไปก็ดิพอล Depulso. Expelliarmus. Depulso. Lumos. ใกล้ไปปะเหมือนจะประมาณนี้นะเอาไหม Depulso. Lumos. ยังขึ้นไม่ได้ I need to bring Moth to the door. Expelliarmus. Depulso. Lumos. Depulso. ถ้านี่ไปฝากไปดูแล้วมันจะก็มีค่าเท่าเดิมมันปีนได้ไหมลองดิพอโซนี่มันไม่ยอมปีนให้อะ Depulso. Lumos. ปีนก็หายปีนไม่ได้เอาทั่ว Lumos. Depulso. มันไม่ขยับ Expelliarmus. Lumos. Caporzo. Accio. ถ้าไว้ให้ทันนะ Depulso. Lumos. ยังเรื่องระยะนี้ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ปีนไม่ได้ มีอะไรที่มันเป็น Revelio. Lumos. เพราะว่าลูมอสมันโดดได้ยังไงล่ะ Revelio. เป็นตาที่ดีกว่า Lumos. Reparo. อย่าบอกนะ Depulso. ว่าที่เราโง่มาตั้งนาน Lumos. ก็แค่เนี้ย The witch's final resting place. เราก็โง่อยู่ Lodgok ตั้งนาน said the helmet was in her sarcophagus. หัว A จะ dead ปว ash ด winder. เลย Your compatriot. Better show this to Lodgok. There must be some sort of mechanism for this doorway.
มาแล้วหลอดก๊อก Lord Gok, the sarcophagus had been raided. I found no helmet, only a dead Ashwinder. Damn! They got here first. We need to get it before Rookwood uses it to further ingratiate himself to Ranrock. I saw one of their campsites not far from here, but I fear you must go in alone. My fighting days are behind me. I'll head there now. Good. There's no time to lose. Get to that helmet before Rookwood does, or we will lose our chance at any leverage, no matter how small, with Ranrock. To think those wretched thieves have their hands on such a relic. เคนชินลิงกระตุกด้วยข้างล่างนี่คืออะไรวะ Revelio. คืออะไรนี่เดี๋ยวค่อย Allow me to put you out of your There they are. The Ashwinders. Ha! You're idiot! มีโทรเลย Potato. Well, Pathetic! Levioso. Go stupid or don't you get out of this alive? Come on. โทรมาโทรของโทรของ Your life ends here. นี่ Potato. เคาน์เตอร์สติฟายหลบ The lamb returns to those. Stupid one. Stupid one. Defender. ไม่เฉียบบล็อกทำไมล่ะ Expelliarmus. Stupid one. Defender. 900เคาน์เตอร์สวย I can win now while you're still alive. แล้วของดูเพื่อน Expulsion! Potato. Stupid one. Confringo. เอาหินไป Expelliarmus. เอ็กซ์เพรส Now you've gone too far. ไม่เป็นไรนะก่อนหน้านี้มาไม่เห็นมีโทรเลยยาเต็ม that's it. แต่มาวะ This is for Rookwood! Ha! Another pitiful book caught in my trap. ไปปิดจับไปมานี่ขึ้นมานี่ Potato. Confringo. เอา Stupid one. เอปล่าหลอดกอกเดือดไปไปไวมาไวรวดเร็วทันใจ2 ชั่วโมงจ้าพาละชั่วโมงแน่เลย Wonder if I'm safe to explore in there. ปลอดออกมาแล้ว I retrieved the helmet from the Ashwinders. Well done. This is sure to impress Ranrock. The helmet shines even more brightly than I imagined. The etchings, the contour of the profile, remarkable. It looks stunning, Lord Gok. I see why you wanted it back. You did the thieves a service by recovering it. I know many a goblin who would have killed for it. Ah, then I'm glad to be rid of it myself. Thank you. This should earn Ranrock's trust. I will take it to him immediately. It may distract him from his search. His search?
It is merely an inkling. You have impressed me greatly, friend. I am glad that I trusted you. We shall speak soon. Best to keep our arrangement quiet for now. Many will not believe that our aims might possibly... ได้ละไอเสร็จเควสเรียบร้อย Hello, friend. I wonder if you might stop by the Three Broomsticks when you can. I would like your help with something. ฟิโลน่าเหรอเราไปห้องต้องประสงค์เราไหมเควสอยู่ไหนหมดเนี่ยภารกิจเอลฟ์นี่ไงเอาสัตว์พิเศษไปหาดีกไปสิไปที่ห้องวาร์ปไปที่ห้องเลยดีกอยู่ในห้องจำได้Deke. Ah, Deke is so happy to see you. Deke noticed this bag in the room the other day. You must need it to help with your schoolwork. Deke has seen one of these before. Deke calls it a knapsack. Perfect for gathering and transporting beasts. Pleasant little breeze. I have been thinking about something Professor Howard said in Beasts class, that I should study as many beasts as I can on my own time. She also mentioned that poachers have been active in the area. So, perhaps the beasts will be safer with us than out on their own. Precisely what Deke was thinking. You see, the room knew exactly what you needed, and luckily, Deke can show you how to best use the knapsack and where. อะไรดีเอา Come ไปเล along ย then. Our first stop will... My sister Anne misses Hogwarts, and she hasn't been herself. เซบาสเตียน I'd like to take you up on your promise to visit her. ขัด I'm heading to อีก Feldcroft soon, so I'll look forward to seeing you there. It's just south of Hogwarts. I'm ready to learn how to use the knapsack. Perfect. Deke loves an outing. เซบาสเตียนแม่งขัดจังหวะมาก That was a dark time in Deke's life. Deke found himself in service of the cruelest wizard he ever met. A nasty poacher. Deke hated working for him. He did horrible things to beautiful beasts. Oh. It was during those days that Deke first saw a knapsack. It'll be nice to see one used for good. กระเป๋าพิเศษไปพับสกาย We have arrived. Deke enjoys coming here to watch the beasts, especially the potful of puffskeins nearby. It will be nice to keep them safe. All you will need to do is get close, direct the open knapsack toward the puffskein, and in it'll go. All right. ได้เลย Now that you've attended Beasts class, I've asked Deke to assist you in using the room to further your studies in that regard. Please meet him there when you can. โอ้ยอันนี้จับสัตว์ I've not heard from my Uncle Roland in quite some time. I've been beside myself with worry. Could you meet me in the courtyard? แล้วถ้าเราหายตัวเข้าไปแล้วจับน้องได้ไหม F อ๋อ You got one. เมื่อกี้มันตัวผู้ตัวเมียวะเอามา2 สีเลย Professor
Professor Howard will never believe this. I managed to rescue a puffskein. You can rescue as many as the knapsack will hold. Poachers capture puffskeins and, well, Deke isn't sure what they do with them. Deke is certain they will be safer with you. Now, not all beasts will be as simple to rescue as a puffskein. Deke suggests you next find a beast that can fly. A jobberknoll, perhaps. All right. Where would I find one? Deke knows of some to the west, nesting in a large tree overlooking Hogwarts. But we must be careful. Deke has seen poachers in the area recently. Deke will meet you there whenever you're ready. ไปพร้อมเลยอยากได้ห้องแล้ว100 เมตรไปกว่านี่คืออัปเกรดจริงนะใช่ไหมไม่ใช้นานขึ้นนะเนี่ย Revelio. เมอร์ลินนี่คือจุดอันนี้คืออะไรอย่างไรวะดีกเดียวดีกผมมาแล้ว Hello, Deke. Shall we continue? Oh, good. Deke was worried about you, what with all the poachers in the area. Perhaps we should work quickly. The jobberknolls are just here, in this large tree. If it's helpful, Deke has seen Levioso used to slow flying beasts. Easier to get in close and use the knapsack. Okay. Then I shall go and rescue a jobberknoll. Good luck. Deke will be waiting. ใช้รีวิวโซ่ใส่น้องได้กันก็ถ้าจะจับน้องวันนี้คืออะไรพอโซ่รีวิวโซ่คืนนี้ Levioso. F สีสวยไม่ใช่เลยจับก่อนเลยสีสวยแบบ Everything's all right now. มีสีฟ้าด้วยสีฟ้า F Revelio. Levioso. เอาอีกได้ไหมสีฟ้าเหมือนจะมีเฮ้ยตัวนี้ Now, I'm only trying to help. น้องกลับแล้วนี่3 สีไปเลย There. I'm not going to hurt you. มาแล้ว I rescued a jobberknoll. Deke hopes your jobberknoll finds the knapsack nice and cozy. Poachers want them for their feathers and are not kind when they gather them. Are there any other beasts nearby? Just one that Deke knows of, a herd of moon calves. They live in a clearing of trees up this footpath. Deke will see you there. ยังไม่หมดอีกเหรอแบบตาจู Revelio. Hello, Deke. Is this the clearing you mentioned? It is. Moon calves gather near the large tree with the spiral pattern in front, but only under the light of the moon. So, unfortunately, unless you have a way to hasten time, you might sometimes have to wait until nightfall to see them. I shall go and find a moon calf then. Deke will be waiting for your return. เร่งเวลา รอไปขอจัดสกิลไปก่อนไปข้างบนตรงนี้ดีกว่าอีกตัวมีการเดียนรีแพร์โลสลับกันตัวสร้างวิงการเดียม2
โลวิงการเดียม4เลเวล2โอเค Revelio. เลเวลเฮ้ยไอตัวนี้น้อง Levioso. นี่จ้าน้องตัวนี้มันมีบวกอะมนคาฟ I'll look after you. Revelio. ตัวเดียวมั้งตัวเดียวมั้งดีผมมาแล้ว It was a bit trickier than the others, but I have a moon calf now. Another beast, safe and sound. Shame we didn't see the moon calves dancing. It's a marvelous sight. Deke supposes you're finished here. He'll be able to rescue many more beasts, but for now, let's bring the ones you've gathered back to the room. All right. Deke will meet you back in the room whenever you're ready. ไหนก็อันนี้หาเพื่อนให้มันหน่อยดีกว่าน้องมูลนะครับหาเพื่อนให้น้องเลย Revelio. เลเวลเดียว Levioso. 3ฟิง Settle yourself. I mean, you know. เราก็กลับไปห้องต่อไปมาแล้วดี There you are. Now, we need to show the beast you rescued their new home. But, not enough room to let them out here. Imagine all those beasts running amok. That wouldn't do at all. Perhaps if you focus on what your beasts need, the room will provide. จัดไปเพลงจิบ What exactly did you think of? Oh my god. Heavens! You've done it! But what is it? Deke isn't sure. Only one way to find out. ทางเดียวที่จะ Meet เข้าไป you ดู inside when you're ready. พร้อมแล้วไปเลยพร้อมไปว้าว Look at this. It's amazing. Where are we, Deke? It seems to be a place for your beasts to live, a vivarium of some sort. Oh, your beasts will be quite comfortable here. They'll live healthy, safe lives. Perhaps you want to release them, let them see their new home. ดีเลยกดเฮดจัดการสัตว์พิเศษจับน้องมาตัวเดียวเองเหรออ๋อผ่านได้ทีละตัวกลับไปก่อนได้ไหมนะDeke thinks the vivarium will be a fitting new home for your beasts. Indeed. I only hope we'll have enough space for all of them. Deke hopes so too. But if you do run out of room, Madam Peck at Brood and Peck in Hogsmeade will help to find safe homes for them. Any beasts that the room can't hold? Yes, she's well known for helping to care for beasts in need, and she'll give you a fair price for them. Speaking of care, beasts that are well fed and groomed will provide you with valuable magical materials, such as puffskein hair, for example. If you gather some magical materials from your beasts,
Deke can show you how to use them. Very well. I shall let you know when I have some. ได้เลยดีโอ้น้องน่ารัก Deke thinks you are doing good work here. น้องยังกินอยู่เก็บได้เลยเก็บได้แล้วเด้อเก็บได้แล้วเด้อดีกมาแล้ว I've collected some magical materials, Deke. Now Deke can show you how to use them. First, you'll need to use this spellcraft to conjure an enchanted loom. An enchanted loom? Exactly. It will allow you to use your magical materials to weave magic into the very threads of your clothing, making your clothing more useful in a variety of ways. Why don't you try it? Deke thinks you'll be impressed with what the loom can do. I'll go and experiment with the loom now. ฟิงว้าวไหนเสกเครื่องคาถาเสกเครื่องนี้ ไปตรงนี้เลยแล้วกันตีบวกใช่ปะตีบวกนะหมดแล้วแล้วกันคอเพิ่มไปแล้วนี่ต้องคุณสมบัติเลยคุณสมบัตินี่ติดแผดเผาไปเลย Came out nicely. I should show Deke. ดิ I used the enchanted loom, Deke. Wonderful. Will I be able to weave even more powerful magic into my clothing with the loom? You will, by rescuing even more powerful beasts. For now, however, Deke suggests you explore the vivarium and get to know the beasts you've already rescued. Thank you for your help, Deke. เย่ภารกิจเสร็จแล้วมาพร้อมกับน้องๆนี่ไปดูกับน้องโอเคจบพาร์ทแล้วไปฟาร์มดีกว่าไปเจอกันฮะอุ้ย